Ia, viia le Alii i lenei vaega o le afiafi. Ia, e muamua ona faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, ia, i le paia foi ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o avea pea lenei foi alaleo po o lenei foi alaata, ia, o se mea fiafia i lau faafofogaaga. Ia, nei la afiafi, ia, faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, aemaise foi o le paia o Samoa i ona tulaga mapuepue, ia, seia oo lava i a tatou fanau iti. Ia manatu, ia o le a le faaumiumia sa matou faatalofa, ia e manatu, ia o Samoa ia o le atunuu ua uma ona tofi, paia foi ma sa ma mamalu, ia nuunuu atu ia faatino o tausala i lenei afiafi. Ia ae o lea ua maua ma le susuga i le Faatonu o lenei foi TV, ia o le susuga ia Mike Pueta, ia o le susuga i le faifeau, malo le soifua, malo le lagi e mama i lau susuga i le faifeau, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, e ao mai le aso. Ia, le alofa o le Alii lea ua aulia mai foi lenei vaega o le aso. Ua fai si vevela o le aso. Ia, ua fai si, ua sui foi le tau. Ia, ae o lo o agalelei mai pea le Alii. Ia, manatu foi lea ua e tau mai, ia, lea ua oka mafanafana lava i le le galulue ai foi ma le auuso, ia, e pei ona tatou i ai i lenei aso. Ia, o le aso a ia, o aseki a o le aso. Ia, o le polokalame foi lenei e masani ai, o le laoai a le tupu. Ia, tailoa o lea sa e faafofoga i le po anapo i le mataupu e 21, ia o lo o tatou i ai pea i le tusi a Samuelu. Ia, ou te manatu, ia o lenei afiafi, ia o lea o le a ma faifaimea atu i le mataupu e 22. Ia, afai la o i ai sau Tusi Paia, ia manaia pe a i ai sina au Tusi Paia, ia ma sina au ipu kofe, ia po o sina ipu koko foi o lenei afiafi, ia po o sina panikeke, ia po o le a lava. Ia a lea o le a ma fesoasoani atu foi i lenei afiafi, ia e tatou fetufaai foi i lenei afiafi. Ia, ia, i ai le talitonuga o le fesoasoani mai o le Agaga o le Alii, ia o le a fai ai lenei polokalame ma faamanuiaga mo oe ma lou aiga. O fea lava o e maimoa mai ai, totonu o lou fale, totonu o lau taavale, fea lava se vaipanoa o lo o e maimoa mai ai, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, nei la afiafi, ia, o le a tuuina atu ia i lau susuga i le faifeau, ia, fai sina tatou tatalo, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea i lenei vaega o le afiafi. Faafetai Tama, leai lava se mea matou te mafaia pe aunoa ma lau afio. Ia o le agaga lava ia o le faafetai ona o lou faamaoni. Faafetai foi i le malosi le Alii, ia o lo o e tulutului pea i lo matou ola, ia aua le matou auaunaga ia te oe. Matou faafetai ua matou aulia mai lenei taimi, ia ona o lou agalelei. Ma e silafia foi le Alii i le auaunaga, ia aemaise ia o le matou galulue le Alii aua le faamalosia pea o le tino o Keriso ma le au faatuatua. Talo Tama, ia agalelei mai le amataina o lenei polokalame seia oo i lona faaiuina. Faamanuia oe le Atua i so o se maota ma so o se laoa, ia o so o se loto ma se finagalo le Alii, ia o le a oo atu ai le savali i lenei afiafi, fai ma faamanuiaga ma fai ma viiga o lau afio. Na talo e auala atu ia Iesu. Amene. Amene. Ia, ia le Alii. Ia, mataupu e 22 o le Tusi a Samuelu, 2 Samuelu lona mataupu e 22 pe afai o lea faatoa e faafofoga mai. Ia, ou te manatua o le a ma faitauina nai fuaiupu ia, ia ona tatou talatalanoa ai lea. Ae, aua o lea matou te vaavaai atu i i, o le ulutala o le tusi, o le viiga a Tavita e faafetaia ai le Atua. Ia, lea la o le a ma faitauina nai fuaiupu ia. Alii pastor, e manaia foi pe a fai, ka faitau fevaiva'i foi lea. Ai, faitau au, faitau oe lelei foi e. Ae lea la a ma faitau, faagata le fuaiupu e 7. Ia ona ma ka faifaimea ai lea. Ai, ia lea la faitauina le fuaiupu muamua. Ua fai ane Tavita iā Ieova i upu o lenei pese i le aso na laveaina ai ʻo ia e Ieova, a i lima o e na ita iā te ia, uma lava, atoa ma le lima o Saulo. Ua ia faapea ane, ʻO Ieova ʻo loʻu papa lea ma loʻu olo ma loʻu faaola. ʻO le Atua o loʻu papa, ou te faatuatua lava iā te ia, ʻo loʻu talitā ʻo ia, ma le nifo o loʻu olataga, ʻo loʻu olo maualuga, ma loʻu malu, ʻo loʻu faaola, e te faaola iā te aʻu ai le sauaga. Ou te valaau iā Ieova, e tusa ona viia ʻo ia, ʻo lea a faaolaina ai aʻu ai e ita mai ia te aʻu. Auā na siosioʻamia aʻu i galu e oti ai, o tafeaga a e ulavavale, na faamatautia ai aʻu. Na siʻomia aʻu i mailei a Seoli, na ou lumanaʻi o matasele a le oti. Ona ou valaau atu ai lea iā Ieova i loʻu puapuaga, na ou valaau lava i loʻu Atua, na faafofoga mai foi ʻo ia i loʻu leo, a i lona mamalu, o laʻu alaga na oo i ona fofoga. Amen. Ia, ia le Alii. O le, o le manaia o le au alu foi lenei aso o autilotilo foi i le tusi i lau susuga i le faifeau mai. A o le manaia o le mea na ou nofonofo ma ou tilotilo i ai, manatua foi tatou a tatou o i tua i le mataupu e 21, o le manaia o le faataatiaga e Tavita o le, o le, o le ata o le mea lea. Ai, aua a tatou o i tua i le mataupu e 21, o le tele ia o le manua sa manua ai le nofoaiga. Ai, o le manua sa manua ai le nofoaiga a Tavita i le 3 tausaga, o le oge, ona e mafua mai le agasala ai a le tagata o ai? Saulo. Ai, ina ua solia e Saulo lea ia le feagaiga foi lena lea na osia e Iosua ma le fanauga a Kipeona. Ai, o lea la na manua ai le mea i le mataupu i i, lea na alaga ai Tavita i le Atua, na o sina tamai view lava o le mataupu lea e 21. Ai, ae a ou tilotilo la i ai, o le manaia foi ia o le faataatiaga e Tavita o le mea. Manatua o mea tetele lava lea e taatia i le mataupu e 21. O le toe mafai e Tavita ona, o le tatalo a Tavita i le Atua po o se aikia na fai e Tavita i mafai ona toe foi mai ai le Atua e faamanuia ia Isaraelu ona ua oo le oge. Ae, lea na ala ai ona mafai ona ave tagata foi ia a, ia, i tagata i le fanau a Saulo, po o tagata o le aiga o Saulo. Lea na ave i lima o le au au Kipeona. Lea na faatautau i Kipea, lea na fai mai le tala a le Tusi Paia, ua utu le toasa. Ae, manatua, ana le uma ona fai le mea lea, e le o Tavita ma le a, ma le fanga, e tau taua. Ae, e le i muamua o Tavita e tau le taua, na muamua fai muamua e Tavita se faiga i le mea lea, i le mea lea ua oo ai le oge. Ana le uma la ona fai e Tavita le faiga o le mea lea, e le o la Tavita e tau le taua. Ae ua tilotilo la i ai i le taimi na o ai e tau le taua, o le tali atoa o le mea lea, o le manumalo. Ae, ae oo tatala mai le mataupu e 22, ae tatala mai le mataupu e 22, e tatala mai le viiga ma le faafetai a Tavita i le Atua. Tatou autilotilo la i ai foi i le poto ma le atamai na ave foi ia Tavita i le mataupu e 21 e oo mai i le mataupu e 22, o lea lava e folo Tavita i le mea e tatau ona savali ai, le sitepu e tatau ona savali ai. Ae, manatua oe ana faapea o se isi tagata, se manu e i ai se fenumiai o lona mafaufau i le mea e tatau ona fai muamua. A o le mea lea na i ai, na muamua recover e le tamaloa le manua sa i ai le laueleele, a ia, o le oge ma mea sa oo i ai ona o le agasala a Saulo, faatoa o loa tau le taua o le tali o le manumalo, foi mai loa ma le taua, viiga loa. A ia, lea la e fai mai le fuaiupu muamua, ua fai age Tavita iā Ieova i upu o lenei pese i le aso na laveaina ai ʻo ia e Ieova, a i lima o e na ita iā te ia, uma lava, atoa ma lima o Saulo. Ai. Pai le viiga a le tama. Ai. Fai mai o viiga a Tavita i le Atua, ona o tagata na ita mai iā te ia, atoa ma Saulo. Ai. O le manaia o le mea lea, alii pastor. Ua faapea uma foi a le ata o Isaraelu. O le taimi na o ese mai Isaraelu mai totonu o Aikupito, ina ua latou tolosia totonu o le sami ulaula. Ae, na na taunuu a le fanauga a Isaraelu i le isi pito o le laueleele, feoti uma i i ia tagata Aikupito na omai e tulilua mai i le sami. Alalaga loa ia ai, alalaga loa ia Mose ma le fanauga a Isaraelu i le, i le viiga o le Atua. Ae o tilotilo la i ai i le mea lea, o le manaia foi ia o se ata e aumai ia tatou. O le ata e aumai ia tatou, pei lava o upu o le pese lea e masani tatou o pese ai, e afua i le Atua, e tatau foi ona iu i le Atua. Na tau e le Atua le taua mo Isaraelu ina ua faaumatia ia, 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 ia ona fili i totonu o le sami, ae toe faafoi e Isaraelu lea le viiga i le Atua. Faapena foi la le mea lea i, i Tavita. Ae, na iloa lelei e Tavita o le Atua na afua ai le taitaiga o le Malo, na afua ai mea lelei, na afua ai mea uma. Lea la ua toe faafoi e, e Tavita lea, le viiga i le Atua. Alii Pastor, leaga e i ai se taimi pei e tau faapena ai le mea. Pei e tatou te manaomia le Atua i le taimi tatou te manaomia ai le fesoasoani. Ae a oo loa la i le taimi ua tatou manumalo ma maua mea ia tatou te mananao ai, tuu loa le Atua i o tatou taga, ae viiga loa tatou. Ia. Ia. O le moni ma faamaoni, o le manaia o le pattern lea na faataoto mai e Tavita. Ia. Ona o lea e mulimuli le nuu. Ia. Ia, o le, o le, pei o le mea manaia la lea ua amata ai le mataupu lea, sorry, amata ai le viiga. Amata le viiga. Amata ai le faafetai. Ia. Aisea, leaga lea na matuai tele mea ia na ui mai ai toeaina. Ia. Tele o. Tele mea ia na koekoe aafago ai ia, ia, ia tupu. Ia, ae o le agaga lea o le tamaloa, sorry, se i, se i ave le faafetai. Ia. Pei o le, o le manaia lena o le fuaiupu muamua lea e vaavaai atu ai. Ia e le, e le, ia lea ua lausilafia uma e tatou, a. Ia. Tele o le mau mea na kulikuli mai ai le ola ma le soifua o Tavita, o ona fili, o e na faasagatau ia te ia. Lea lava e oo lava la i le tagata lea o Saulo, lea e mention mai ai i. Ia. Lea e, ia. Ae pei o le sina vaega lena e toe faaopoopo atu ai, e moni ma faamaoni, o le manaia o le O le, le a le faa-Samoa o le, o le faataotoga mai e Tavita o le, o le fuafuaga lea, a, o le, o le pattern lea ua aumai, ia, e le i, e le i faia, le i mafai faia se paki pe fono le nuu pe aumai uma palaki a le toeaina. O le, o le manaia lena o le mea, a, aua e pei o le mea foi lea tatou share ai foi, ka share ai foi i lau susuga i le faifeau. O le mea manaia i lau au tilotilo, o le tatou iloa amata i le Atua, faaiu i le Atua. Ae, e pei foi o le tele o taimi, e pei foi o le aso. E isi taimi tatou te amata le aso i le Atua, ae faaiu ane ua leai le Atua i le aso. Ae, pei o faaiu ane faaiu le TV i le aso. Ae, ia, a o le mea, a amata i le Atua se mea, e tatau foi ona toe faaiu i le Atua se mea. Ae, na iloa lelei e Tavita, o le Atua na tauiga le taua i ona fili. Moʻi o latou na savavali, ae a leai le fesoasoani a le Atua, e le manumalo le mataupu e 21. Ae, a na leai foi le fesoasoani a le Atua i le mafaufau o Tavita i le mea lea na fai ai le faaiuga e ave tagata o le aiga o Saulo po o a, ave i o i le au Kipeona e, a, ave e tautau. Manatua, o nā mea uma, o le mafaufau faale-Atua. O le taitaiga a le Atua i le mafaufau o Tavita. Ae, lea la ua tatala mai le mea lea, e tatala mai ai le viiga o le Atua. Ae, o le uiga la o le polokalame lenei po, e le faapea faatoa e vii ina ua e manumalo. Ae, aua ne i faapea, o lau fai mai le polokalame a le aualii la, seiloga e manumalo i taua ma manumalo i se mea faatoa vii. A o le upu moni, o le viiga o le Atua, e le o se mea faatoa fai ina ua e manumalo. Ae, o le viiga ia o le Atua so o se mea, pe te manao pole, pe e faafofoga mai o e maʻi, ae, po e i luga o lou moega, e le faatalitali foi seiloga e faatoa e sau i le falesa faatoa e vii. Ae, a o le viiga o le Atua so o se mea e te i ai, e tatau lava ona e iloa vivii. Ae, pe te i luga o lau moega, pe te la e ave lau taavale, ae, pe o la e vage foi a o la e pupula ou fofoga ma ave lau taavale. A o le mea moni, e le taofia ai le viiga o, ae, e le taofia ai le viiga o le Atua. Moni ma faamaoni. Aua a tatou vaavaai i le, i le muamua o Samuelu, mataupu uma lava, e oo mai i le mataupu lea. Na o kaua ma, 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 ma kuliga mea ia na fai mai ai. A, Ia. A faafofoga mai la le tatou aiga, o le a le kaua na e te kaua i le taimi lenei? O le viiga o le Atua le tali. Leaga o le, o le tagata o viiga, o le tagata o Tavita, o se faataitaiga lelei mo tatou. A, fai o lo e tau ma se gasegase i lenei taimi o le soifuaga, o le viiga, o le tali lea o lou gasegase. Afai o lo e tau ma se faafitauli i lenei vaitaimi, o le viiga, e na te avatua le tali ia te oe. Pau foi lea o le mea e na te momoliina i tatou i le mamalu o le Atua. Pau lea o le mea e mafai ona faalaina tutusaina o tatou loto ma le finagalo o le Alii. O le viiga, o le tatou faafetai i le Alii. Ona tago lea o le Atua e taitai tatou. E muamua atu ia te i tatou, e tau e le Atua o tatou taua. Pei o le manaia lena o faalogologo atu foi i lenei afiafi Pastor, ona la o le tele o taua ma ma kuliga ia na fai mai tua. Ia atu mai foi la lenei vaitaimi o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia afai foi o le taua na e tauina nei taimi o lou aiga, leai se isi tali e na te avatua ia te oe le tali o le faafitauli, o le viiga ma le faafetai, le tali o mea uma lava. Praise the Lord. Ma le agaga faaaloalo. Ia le alii, a ka ai pe i le susuga o le faifeau. Ia pei o le tele lava o taimi foi a o tatou i ai i lenei vaitau, taimi o le mea i le tino. A tulai lava ia mea i faafitauli o le tino, tatou taumafai lava e saili se tali o mea. Ae, E atonu e mafai ona tatou sailia i luga o le telefoni, e mafai ona tatou sailia i luga i lea mea le tali o mea. Ae te iloa, na ona sau lava o lena tali e taumafai e saili i lou malosi, e sau lava toe, na o sina taimi lava. Ae, na o sina taimi lava e te vilia ai lau friend se taimi e te manua ai, e e toe foi mai lava le mea. Ae tago vili atu le isi tagata e toe foi mai foi lava. Ae, ae a oo nei ina tulai mai faafitauli ma mea i ai ma ni o tatou olaga ae tatou iloa. Ae, e te faalogo atu lava i le mea ua pise malie atu lava. Talatala malie atu lava le mea ma oe. Ae, talatala ai. E manatua foi oe pe fai a tatou talatalanoa le pastor i le mea. O le taua lea na fai e Tavita, o le taua ina ua manumalo. Ae a tatou tilotilo foi i tua i le amataga o le tusi a Samuelu, A e tatala mai lava le tusi a Samuelu iā Hana, o le viiga, o le mea lea na laualuga i i, o le viiga a Hana i le taimi o la e manaomia ai se mea, taimi o la e fesagai ma faafitauli. Ae, e fai mai ai Eli, sole, pei lava le fafine alii ua leaga le ulu, ua oga alii ua leaga le ulu. Ae, ae fai mai le tala a le fafine, leai, leai Eli e le i, e le i leaga lou ulu. Ae, aua e te taua faatasia au ma fafine, ae, ma fafine valea o le nuu nei. Ae, Leai o lea e, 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 e momoli lou loto iā Ieova. Ae. Aleluia. Ai kala hana, leai o lea e momoli lou loto i, i, i le Atua. Aisea? Leaga e i ai le mea la e, la e taatia i le loto ana, e le gata o le manaoga, ae o le manua la e taatia i le loto ana, e fai mai ana, o lea e momoli lou loto i le Atua. O le a le mea la e tau mai ana? O le viiga. Ae, ae te faitauina foi le tusi a Samuelu a, Fai mai kala mo kiga lona loko. Ae le i kiga le loko ana ku i luga fai ni fusuaga penina kiga le loko. E le i faia ni fukiga ulu ma ni ma ni sue kakala ma ni a. E le i mea mea ia ka mai ngai mea. E le i faia ni Zoom ma ni Facebook Messenger foi e sue ai foi ma. Ah, ia pei o le mea nga le Faamalosi foi ia ma kele o kele kalakala, o le taua ia o le viiga. Ae, e ke vivii i taimi e ke puapuagatia ai, e ke vivii i le taimi e ke manumalo ai, so o se taimi e tatau ona i ai le viiga o le Atua. Amene. Ae, o a foi mea tatou te faia, e tau, e le faapea foi a mea tau le viiga o le Atua na o totonu o le falesa pe ke tau moʻi e fai le viiga. A, so o se mea e tatau ona o ta alu ai, e tatau ona faapea faafetai le Atua. A iu le aso, Faafetai le Atua. A amata le aso, viiga o le Atua. A faaiu, faaiu foi le viiga o le Atua. Ia, pe o sina tala faaopoopo na, Pastor. Ae ka te le i mei, Pastor. Leaga o lea e manaia lava le faalogologo foi i le talatalaina pei o le, o le mea lea e susue atu le lua loa, a le amata mai ai o le viiga a. E toe foi la sau tala i tua i le mea lea sa e saunoa i le, e le na o le taimi na manumalo ai le, na tulai mai ai Tavita na Na tapena ai loa e Tavita le, le, le pattern lea. Yeah. Ah. Leaga mai ai le taimi o ona puapuaga, le taimi o le yeah. kulikuliloaina e ona fili, yeah. o le taimi a koekoe a a oo le oti. Yeah. Na oo ai aai o Filistia na sola i ai. Yeah. E le i, e le i alu ese le mea lea mai le tamaloa. Yeah. Ah. Ia lea foi na e saunoa i le tiga lea o Hana, yeah. pei ona ka aumaia i lenei afiafi. Ia. A tatou o foi la i le tusi lea Samuele, a tatou vaai ai i le viiga a le fafine. A. E le i matuai maotua ni tala a le fafine, le Atua. Ua uma le taimi o lou faalumaina. Ua uma le taimi o lou maasiasi. Ua uma le taimi o le, a, o lo, o lou, o le faapologaina o au. Ia. Aumai se kama. Ia. Aisea? Leaga ua kiga le fafine. A o le a le mea na tua i ai le fafine? Na tua i le viiga i le Atua. Ia le Alii. Malaga tatalo faatauanau i le Alii. Ia. Praise the Lord. E le na o le taimi la e manumalo ai. Ia. Samoa i lenei afiafi. Aua ne i galo ia te i tatou. Pei ona saunoa ia le uso a auauna i lenei afiafi. Pau lea o le mea e konekia o tatou loto i le Atua. Pau lea o le mea tatou te latalata i le afioaga o le Atua. O le viiga o le Alii. Ia. A o e tauiga le taua, e tau la e le Atua le taua mo tatou. Praise the Lord. Amene. Ia. Fai foi o lua faafesagai ma se taua matautia i lenei taimi. Ia. E oo lava i totonu o vao aiga, Ia. vao nuu ma ekalesia. Ua oo lava foi i loto i fale i totonu o faalapotopotoga. Ia. Praise the Lord. Leai se mea e gakikalepeina nei mea na o le viiga o le Atua. Ia le Alii. Ia, pei o si mea na ua foi manaia tele le le amataga maiga o le ia o le vii a ma le faafetai ia Tavita i le Atua. Ia pei la ona tatou i ai i le fuaiupu muamua. Ia. Na laveaiina ai o ia i Ieova ai lima o e ita ia te ia uma lava atoa ma le lima o Saulo. Ua e pei o le tagata lea, le matuai highlight mai ma outstanding mai. Ia. Le matautia o ana mea na fai Scamote. Lea foi sa tatou faalogologo anapo i le talatalaina e auaunaga a le alii o le aitalafu a le uso. Ia. A lea sau Scamote i tau totogi aitalafu. So le mea lea e fai e isi ae pologa isi ia. Se koko lima o isi ae. Ia malo. Ia le alii. E ala ka mei pas. Ia manaia foi. Fuaiupu 2. Ua faapea ane, ʻo Ieova, ʻo loʻu papa lea ma loʻu olo ma loʻu faaolataga, ʻo le Atua o loʻu papa, ou te faatuatua lava iā te ia, ʻo loʻu talitā ʻo ia, ʻo le nifo o loʻu olataga, ʻo loʻu olo maualuga, ma loʻu malu, ʻo loʻu faaola, e te faaola iā te aʻu ai le sauaga. Ia le Alii. Aia. O matau le mea lea ʻo aka, a le iwi ka susuga le faifeau mai. Ke nofo mo mafaufau foi ia kākou foi ia Samoa ma le kākou foi kū ma le kākou aganuu. Ae, a kua kākou Samoa, pei e laualuga ia kākou le mea lea o le faaaloalo. Ia. Pe o le mea pito sili lea na maualuga ia Samoa. Ae, e le gata la o le faaaloalo, e te vaai i le faaaloalo na Samoa pei e faaeaea ai mea. Ae, pe faamimita ai foi, pe siisii ai se mea. Ia. Ae, e te vaai la i le siisiiga e Samoa mea, ae a faalogo foi le taulelea a Samoa e folafola mea i fafo. Ae, tiga ana laiti pusa apa e fai mai a, ia o lea ua Tiga ana tupulu pusa apa Ia, fai mai. ae se lau. Ae, ae ke ngilo foi lea. So se mea a Samoa e fai lana va fealofa. Pei e fai ai le mea lea o le o le faaeaea, ave i ai le upu lea o le faaeaea. Ae, ia, pe se faataitaiga foi, ia, mai le aiga o lou toalua, ta te faalogo atu ai i upu, ia, leaga e faigata o soka paolo, ta te kiu mo ka malu ai. E ui lava la na muimui Ua pea. masani ai ia. Ena ua uma le kosi ai loa. Ua leaga o mea na omai. A o upu ia na mai i luga. A o upu ia na mai i luga. Sole. Mo soka paolo. A, pe ni upu foi lea faaviivii ma faa... Manaia ke. Masani o mea faaeaea i se mea. O le uiga la o lau tala, a mai. O upu ia faaaoga i kāvika e Ia. faaeaea ai le Atua. Tautia. Aia. A ua la tatou, tou te mafaufau i ni upu faigata foi ma le tatou aganuu se i faaeaea ai le mea lea. Ae ou te kilo ia Kavika pei o le mea lea na e saunoa ai mai. O le tatou viiga tatou te le tau vivii i le Atua i ni upu faigata. Ae, ae vaai tatou le upu lea, le mea lea e faaeaea ai Kavika, mai ua ia faapea ane, o Ieova o lou papa lea. Ae, fai mai, ma lou olo, ma lou faaolataga. O lea ua faangeenee e Kavika le Atua, ma fai mai Kavika, o lou papa, o lou olo, o ia o lou faaolataga. Afai la e mafai ona tatou faangeeneea le tatou va fealuai ma le isi tagata, sole, ae aisea la ia tatou tatou te faigata ai ona tatou faangeeneea le Atua e auala i lona viiga? Amen. Moli le Afai e mafai ona ta faamimita le isi tagata, a, le a mea le mafai ai ona tatou lamia ni, ni upu tatou te avatu ai ia? Aua e, o le tele foi o tatou Samoa e le faapea foi ia me e tau le pua ma togi po o se tulaga foi na le tala. Pei e oa i le gagana e faangeenee ai ia, ia le isi tagata. Ae a oo loa i le taimi o le tapuaiga i le Atua, e pei e oge pei na o le tasi lava le upu ae. Tusa a pe ku luma o tagata pei e fia iloa foi le lea. Tele o Ae a ku luma o le Atua e faavalevalea. E faavalevalea e fai se upu i le Alii. A! Upu tusa. Ioe. Tulou le faafofoga a le tatou aiga. Aua e ta te faalogo soo, faalogo soo i sauniga ta te alu i ai. Ia. Sole. O le isi ae mai le paka alii koe a paʻu mai lalo laau ma a a sau e vivii i le alii sole e kau pamu le mea a. Veagu a oo mai se folasaga a oo mai se folasaga foi lea e faaaoga ai ni mea. Sorry, olo. Kua ka isi upu ma kua ka le iloa po o fea e sau ai. Ae a fai atu loa e ao sina folasaga foi lea o le Tusi Paia e faaogeogee ai le Atua le Tusi a. Pei foi o le mea lea e taua sao soo e susuga i le faafeagaiga. Ai, e ao tusi a Salamo e faageegee i le Atua. Moni faamaoni. E tau leai ni Salamo e iloa ao. A. Ia pei la o le mea lea e sua foi le mea lea e faailoa e Kavika i mea o lou olo, o lou papa, o lou faaolataga. Wow. Manaia ia. A. Aua e leai se eseesega o le mea lea na e saunoa i le mea o lota tago faaeaea le isi tagata. Ma le mea lea o le fai o ni atatala i sa tau uo foi lele. A. Ia. Ae a sau e vivii le alii, e le iloa fa se tala i le Atua. Ia ua ke iloa, O le susuga ia Saulo ma le susuga ia Kavika lea na galulue atu anapo i le tatou lau. E masani tele. E masani tele o le mea lea o le o le tala e fai i le uo. Ah. Sao. So. Pei la o le o le o le manaia o le mea lea, na matuai lifi lava e Kavika i luga, ma faageege'e le Atua, leaga o le Atua o lona papa, o lona olu, ma lona faaolataga. Ah. Praise the Lord. O le mea la lea e taumafai e tatou kerisiano. Tatou omai matuai faane'ene'e le Atua, se mau salamo, se mau pese, se mau vi'i o lo o i totonu o le upu a le Atua. Tatou te faane'ene'e i le Atua, tatou te le faane'ene'e i ni tatou upu. Ia. Ah. Ia le Alii. Ua afua i ai foi i le soifuaga o lenei tagata o Kavika. Ia. O le matua faletonu. Sao lelei ia. Ah. A o le loto o le tamaloa. Ia. E o matua e laina tutusa ma le loto o le Alii. Ah. Ia. Ia le Alii, manaia tele le mea lea ua fai e Kavika i, lea ua faataoto e Kavika i le alafua, ah. Ia. Le pattern. Lea la ua fai le viiga. Matautia, ah, o le pese a le tamaloa. Praise the Lord. Mai o le Atua o lou papa, ou te faatuatua lava ia te ia, o lou talitā o ia. Oi vaai e. Ia le Alii. Ou te faatuatua lava ia te ia, o lou talitā o ia, ma le nifo o lou olataga, o lou olo maualuga, ma lou malu, o lou faaola, e te faaola ia te a'u ai le sauaga. Ai le sauaga. Ia, ko aku lau susuga, Praise the Lord. Fenga maua mai i ka iwa e pei la le mea lea o le papa. Ai, ia a tatou foi ko le pusi Salamo e 40 ea le ia le kala vela ka vika ke matua whaakalikali e Ieova se iuga liliu mai o ia ia te au. Mai ona ia ave ifo iga le ia au o le lua sa ou lo pala ai. Mai ia kuu au le papa e pito sili ona maualuga. Ae, uiga lau tala, po o fea mea na maua mai e Kavika lea mafaufauga. Ae, o le faaaoga o le, o le upu lea papa. E, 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 ia, e ave Ia. faatusakusa ai le Le ua, le ua ona faaeaina ai le Atua. E, ai ona o le tele o papa o mea e sola ai, ia matou pei o papa ia o mea sa lafi ai le aukau. Ae, lafi ai tua le aukau, ia po o mea e solasola ai pei o, ae, pei a oo ina sola mai fili, ia ona sola lea i tua o se papa. Ae, e sola foi i luga o le papa. Ia, pe ko foi e i ai foi le tala a Paulo foi lea faapea a, a oo ina e vaivai ia e ave au i le papa e pito sili ona maualuga. Ae, a le fai mai Kavika, ona e ifo i luga lea o au i le papa i le mea sa ou lopala ai, ma tuu au i le papa e pito sili ona maualuga. Ia, a le fai mai Kavika ia, o ia o lou au, o ia o lou papa. Amen. Ae oo foi la le upu lea kalika. Ae, o le kalika o le mea foi lea e faaaoga e le tagata tau e, ae, sa, e, e, e kali ai le fili. A lea ua fai mai Kavika, o ia o lou kalika, leaga iloa lea Kavika, o le kalika lea lea sa i lona lima e faapena ona teea le fili ma faapena ona laveaia mai lona ola mai lima o Saulo ma mea sa kulikuli ai, o le Atua. Ae, Amen. Ia, viia ai le Alii i lenei afiafi. A, ea, ka mei pastor. Ia, mai. O ka o le fuaiupu e 4. Ia. Mai ou te valaau ia Ieova, e tusa ona viia o ia, O lea e faaolaina ai aʻu, a i e ita mai ia te aʻu. Ma le fuaiupu e 5, Auā na siosio mia aʻu i galu e oti ai, o taafeaga a e ula vale na faa matautia ai aʻu. Ia, Master, ea, inga atu lau susuga mai fuaiupu ia e lua, se mea e te fia share. O le manaia ia o le, o le pese a le tamaloa. A. Ia. Mai ou te valaau ia Ieova, e tusa ona viia o ia. Ia. O lea a faaolaina ai aʻu a i e ita mai ia te au. Ia. Auā na siosiomia aʻu i galu e oti ai, o tafega a e ulavavale, na faamatautia ai aʻu. Ia. O le matua pei la ona e saunoa, po o fea lea e aumai ai e Tavita ia, ia upu ia e faaaoga ai le pese. Ia. Ae o le mea moni lava ia, O le o mea lea na go through o le tamaloa. Yeah. Aua e pei ona tatou faasoa i lenei afiafi, a tatou vaavaai foi i le i le soifuaga o lenei tagata o Kavika, Yeah. e matuai laualuga le tamaloa, e muamua lava le Atua i mea uma. Muamua le Atua i mea uma. Ae na sasi loa le toeaina, e le i fesili i le Atua. Lea la ua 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 susue mai le mataupu e 22. A. Mea e aoga foi lea nei mea mo tatou. Ia, ngā. Tatou fesili i le Atua i mea uma. Ia lele. Ia nga olo i mea kau ka maika, le fesili. Ka fesili mulimuli. A lea ua aoga, ua aoga mo tatou. aoaoina ai tatou, a oo le taimi e afatia ai le tatou folauga, e oo lava i so o se ituaiga mea, Ia. pei la faataitaiga lea ua avatu i le mea na tupu i le Ia. ia Tavita, so o se mea e tatau ona tatou fesili. Ae le oo loa i le mea e tatou te iloa e tatou te ukia ai, tatou le fesili loa. Ia, ia le alii. Ia, ia. Lea la fai mai le fuaiupu e 4, e tusa ona viia o ia, o lea a faaolaina ai au ai e ita mai ia te au. Ia. Aisea ua, ua, ua faasilisiliina ai e Tavita le Atua ma ia faapea mai e tusa ona viia o ia? Ia. A matua toatele o e le gata o Saulo, ia a o le toatele o isi tagata ia na lamalama ia Tavita. Ia. Ia, ma tagata uma na feitai ia Tavita. Ah. Ia. Sau le fuaiupu e 5 mai auā na siosionia au i galu e oti ai, o tafega e ulavavale, na faamatautia ai au. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. O le manaia foi ni lau susuga le feau mai ka fuaiupu le 5. O ke nofo mo akaaka foi lea le uiga o lau tala. Ko foi kākou kākou gagana Samoa. Ia. E talitonu tagata i mea e pei o le gagana e maua mai i uka i mea e tupu i le vao, ka faiga o le kākou oh. Ia o le gagana e maua mai i kuligamanu, o seugamanu, ia ona aumai lea o le gagana e maua mai tai i mea e maua i le sami. A ia, pei e aumai tuufaatasi e Samoa ma ma faufau ai lava le latou gagana. Ia. A ia, a o lea la ou te aka i le tala o Kavika, o lea e talanoa mai, faaaoga mai e le tamaloa le gagana e maua mai le vao ma le gagana e maua mai le sami. A ia, ia manatua foi la, e i ai tagata e e lelei le latou latou e lelei le latou fagota i le sami, ae le mafai ona latou faia le faiva i uta i le vao. Ia. Ai. Amen. A e te vaai atu i le tamaloa, e pei e foliga mai e lelei le tamaloa i uta i le vao, solasola i le mea na solasola ai, masani i uta i le vao, toe masani foi i tai i le sami. Ia. Ai, i le fai mai o le tamaloa, e siosiomia au ia e galu. Ai, i le fuaiupu e 5, aua e siosiomia au i galu e oti ai, o tafega a e ulavale na faamatautia ai au. Ai, Lona uiga au tilotilo i ai, ua nofo le tamaloa Kavika ma faatusa faafitauli ma faigata ma puapuaga na latou faafesagai ma galu. Ae, e i ai le mau a Samoa fai mai a oo i le taimi o le sousou o le gataifale, o i ina e iloa ai le tautai matapalapala. Ae, a o le upu moni lava ia, e oo loa gā fa, e leai lava se tautai matapalapala e te vaai atu o le fagota. E oo ia, e oo loa gā fa mai ai, e leai lava ma se tautai matapalapala e alu e fagota. Ae, ae na iloa lelei e Kavika, o le Atua lea, o ia o le Atua o le mataisau o mea uma, ae, o ia o le tautai matapalepala. Lea na fai mai Kavika, o a la galu maualuluga e fati sisiga mai, o a foi galu e mapu'e mai, fai mai, a, e mafai la e lo'u, ae, e mafai la e le Atua lea, e mafai e le tautai lea, na laveai mai ai au. Ae, fai mai ma le fati sisiga o totonu o galu ia ma le fati koko o galu ia. Ae fai mai Kavika, O le Atua lea, o lo'u papa, o lo'u olo maualuga, o lo'u faaolataga, na ia laveaiga mai au. Vaai ai faafitauli na faafesagai ma le tamaloa, faatusa le tamaloa i galu. Ia. Ai. Ia. Amen. Moni wha. E pei foliga mai o le ga, o le aga fagota muamua le toeaina. Ai, o la i ai nisi na tama i agavaa o le toeaina i le gataifale. Ua faatusa ia le toeaina ia, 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 ia faafitauli na la faafesagai i galu. Ae, o le mea lena lea ou te nofo ma faitau atu, mo pei e malie foi lata ia faitau. Aua e pei foi o le tatou, o le Tusi Paia, ia pei o le tele lava o mea na tusi ai, na tusi ai i mea na tupu ia i totonu o Isaraelu. Ae, i mea na tupu i lo latou laueleele, ia e gata foi lea o le, o le, o le gagana a le latou aganuu. Amen. Ia le, ia, pei o sina o tamai foi, toe faaopoopoga i i. O manaia. Ia, e a, la ka savali. Ia. Fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Ia. Na siomia au i le mailei a Seoli, na lumanai o matasele a le oti, ona ou valaau atu ai lea iā Ieova i lou puapuaga, na ou valaau lava i lou Atua, na faafofoga mai foi ʻo ia i loʻu leo, a i lona malumalu o laʻu ʻalaga na oo i ona fofoga. Wow. Ia le Alii. Aia. So se taimi kākou ke ʻalaga ai. Aua ne i galo e, e le kukuli le faafofoga a le Atua. Aia, vaega ia o le tala a Kavika lea e fai i le fuaiupu e 7. Fai mai, Na ou valaau atu iā Ieova i lou puapuaga, na ou valaau lava i lou Atua, na faafofoga mai ʻo ia i loʻu leo, a i lona malumalu, o laʻu ʻalaga na oo i ona fofoga. Ia le tala a le Tusi Paia fai mai, Ia lalona mai le lagi le leo o lona viiga. Ae, Tatou mafaufau lea, a lologa mai le lagi lona uiga e tatau ona matua tatou leo tetele lava. Ae, ae ke iloa e, e le o le, e le, e le o le tatou matua leo tetele e lologa mai le leo o lona, o le viiga e lologa mai e le Atua lona viiga. Ae, ia, e, e, e tatou te alaga leo tele, ae le faapea o le matua o lota leo tele o le a alaga mai leai. O le viiga e fai mai le loto, o le viiga na e e faafofoga i ai le Atua. Faalogo le faaiuga o le faaiuga, fai mai o lau ala, o la'u alaga, na oo i fea? Na oo i ona fofoga. Na oo i le faalogo a le Atua. Ae, o le alaga a le tagata e manaomia moni le fesoasoani. A fai foi la e faafofoga mai lenei po, aua ne i galo ia oe, e le tutuli le Atua e le faafofoga ai. Ae, e ala ona le faafofoga mai le Atua, ona e le o faia le tatou viiga ma le tatou alaga mai le taele o tatou loto. Ao, le susuga i le faifeau mai. Moni ma faamaoni, aua e lea ua tatou faafofoga ma le manino, a, faalogologo ma le totoa foi i le faitauina o le upu a le Atua, o le viiga lea lea na matuai sasaa ai e Tavita i le Atua lona loto. A, le gata ina ia faaneeneeina le Atua, a lea ua, ua valaau, ua alaga, a. Na siomia a'u i mailei a Seoli, na ou lumanai i o matasele a le oti. Ona ou valaau atu ai lea iā Ieova i lou puapuaga, na ou valaau lava i lou Atua, na faafofoga mai foi o ia i lou leo, a i lona malumalu o la'u alaga na oo i ona fofoga. Pei o le mea lena lea e manaia, faafetai foi mo le faalauteleina o fuaiupu ia, Pastor. Ia. Lona uiga e, a fai mai alaga, lona uiga e le i, oh. Ia. O le, o le, o le viiga e le o se mea e filemu ai se isi. Ia. E le o se mea e gugu ai se isi. Ia. Lea na alaga, na valaau i le Atua. Ia. Na faafofoga mai le Atua i lona malumalu. Ua, o le alaga foi a Tavita. Ia. Ia le fai mai na oo i luma o fofoga o le Atua. O so o se mea la e, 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 e faapena foi tatou. Ia. Afai na tupu ia Tavita, o le tagata soifua, Ia. e tupu foi ia tatou. Ia. Pe a tatou faamaoni, e faaneenee o ia, ia ma tatou valaau ia te ia. Taimi o puapuaga. Ia. E le na o le taimi tatou te manumalo ai. Ia. E le na o le taimi e, o le lelei o le sologa lelei o le, o le soifuaga, ia aemaise foi o, o le savaliga. Ia. Ia so o se taimi lava. Ia le alii. E oo lava i le maea o se aso e tatau ona ave lelei saka viiga i le Alii ma saka faafetai i le Atua. A. Ae ese le manaia o le o upu a le tagata. A. Ia. Manaia tele upu a le tamaloa, na siomia a'u i mailei a Seoli, na ou lumanai o matasele a le oti. Lona uiga, na savalivali lava lenei tagata o Tavita i le i augutu o Seoli, a, oo lava i le, vaai lea fai mai e oo i matasele o le oti. E le i, e le i tuulafoai e le Atua le tagata o Tavita. Na i ai ia Tavita i mea uma. A, e faapena tatou. Tatou te le iloa lea tatou te savavali matasele o le oti. Tatou te le iloa lea tatou te i ai mai lei a Seoli. Ae aua ne i galo ia te i tatou, nei totonu ia te i tatou le Atua. A, e muamua, e mulimuli, e i ai faatasi ma i tatou i o tatou puapuaga ma faafitauli, aemaise o tofotofoga o le tatou savaliga, na i ai ai gā le Atua. E pei o le manaia lena o upu a le tamaloa, lea la na valaau mai ua oo i luma fofoga o le Atua le alaga a tagata. Fa mai lau alaga i lenei afiafi. E faamaoni le Atua. Ia, o le faaopoopo atu lena Pastor, malo lava mo le mataupu i lenei afiafi. Ae foi le mea lea e tau i ai lau saunoaga i lau susuga i le feau mai, o le mea lea o le viiga e le o se mea foi lea o le mea e tatau ona i ai sona faagaoioiga, ona i ai sona tino. Ae, ko lona tino o tatou, faagaoioiga e auala i le sii o tatou lima, le patipati o tatou lima, ae, o le tatou pese, o mea uma na o le vaega o le viiga, a lea fai mai e leo tele, e le o se mea la tou te filemu ai faiga. Ae, ae ke iloa o le mea malie, e le na o tatou e le, o se lea tou te vii e le o filemu ona, ai, ae oo foi le tiapolo, matua le filemu ua. Leaga o le taimi a tatou te vivii ai ma tatou alaga i le viiga o le Atua, a, e te te mu le ia agaga leaga ma solasola ese i mea, ae, E manaia leaga o le mea lea na i ai, e le gata ina tatou le filemu, ae leaga la o tatou, tatou te le filemu ona o le faaneeneega o le Atua, ae a oo ina sau le tali o le mea lea, e te faalogo atu na i ai le filemu i lou loto. Ae e te faalogo atu na ua i ai le faamalologa a le Atua ia oe pe a agai. E te faalogo atu na ua faasaolotoina oe i le taimi o le viiga. Ae, a o le kekemu o le kemoni, a, matua pepe lava le tama e Matua ma le tama i le taimi ke, ke alaga i le viiga o le Atua. A o le mea matautia, e matuai matilatila le silasila mea kama i le tatou galu, i le tatou viiga. E ke vivii atu ia la e, la e ma mai o. Leaga ua tele tagata na te tilotilo ia mai. Pe i le po o Tutuila foi na tupu ai se mea faapena. O le alu o le viiga e te vaai atu i le i le, i le, i le, i le tagata soifua e te vaai atu la le sosolo mai pei o sosolo a le gata. A. Tele mea faapena e tutupu atu tilotilo i ai. Ae, ia, e gata i lea o le tele o ma'i foi lele e te vaai atu ua faamalolo i le taimi o le viiga. Ia. O lona uiga, o le faamalosiau lava mo tatou i le po pei o le, aua o le mataupu lea e 22, e tasi lava le, le, le mea lea e i ai totonu, o le viiga ma le faafetai a Tavita i le Atua. Ia. Ae leai ma se isi, e uma lelei lava le mataupu lea e 22. E te autilotilo foi lea, e pei lava e 80, oi, e fai lava sina tele o fuaiupu o le... 51. 51 fuaiupu. Ae, ae uma fuaiupu e 51, o le viiga a le mea la e pese ai Tavita. Iga le faafetai, faamanu, o le faagietaga a Tavita i le Atua. Ae, fai foi la o e faafofoga mai Samoa o a ni mea mamafa o lo o i ai. Ae, aga e foi taimi pei foliga mai lea tatou te ogi loto. Ae, i le taimi pei foliga mai o la e uu lau Tusi Paia ma e susu i le falesa. Ae ese lava lau faalogo i le tele o taimi. E pei lava e foliga mai o la e te savalivali i luga o se toafa foi lea ua e fiu e, a, ua e fiu e tausaili se vai. Ia, e isi foi taimi e te faalogologo atu ai, e pei lava e foliga mai o, a, pei e agi mai se matagi, e te faalogo atu lava i le nofoaga lea e te pei na o mea vevela mea e faafesagai mo fofoga. A o le faamalosi o le polokalame i lenei po, o le viiga. Aleluia. O le viiga e gausia ai le amo o le pologa. Aua e le pepelo le Tusi Paia i lona tala faafagogo. A tatou tilotilo foi la o tatou i ai, e toe faaemu tatou i le taimi na i ai ai, ia Paulo ma Sila i totonu o le falepuipui. Ia. Ae, ia lenei mea fai mai e loka lima, loka vae, a, ae alaga le viiga o le Atua, ia, ae matalatala. E pei e foliga mea e faitau pei ni foliga o ni tala foi ni tala fatu. I le tatou mafaufau faaletino. Ae, a o mea na, e le o ni tala fatu tala na. O le upu moni lava le mea na, a le mafua i fea? Fai mai o la e pese tama i le le viiga. A, viiga. Le ilo me pese aku Paulo ai ka faalavelave mai ia sila me mea Paulo pese. Pese. Ae, ae na mafai e le viiga na. Mafai e le viiga na matalatala ai gogoakaga. Ae, kafai foi la e faafofoga mai lenei po o i ai ni nai gogoakaga ma ni nai faafitauli ma ni nai mea o savalia e le aiga i lenei taimi. Sole, pese le viiga o le Atua. Ae, pese, po o fea o e faafofoga mai ai po e tietie i lau taavale a o lo o i ai nai faafitauli o i ai foi nai faaletonu, pese le viiga o le Atua. Ae, ia. O le mea lea ou te fia soso atu ai Pastor ka te mei. Pei ona e saunoa, o le mea e fai lona tino. Ia. E pei la o le mea lea sa ka aumaia i le amataga, le gaioiga a le fine lea o Hana Ia. na fai. Ia. Faapena uma lava tatou. E oo i le maligi o ou loimata, o lou tulivae i le Alii. Ia. Ua e lagonaina le mamalu o le Atua, o gā e faatino mai lau viiga. Ia. A oo la na pai mai le Atua ma fetaiai tatou ma le Atua, e le fifilemu tatou. Ia. O le isi tagata lava e lagona mai tuaoi e fia le tagi pe a oo na pai mai le Atua. A. Praise the Lord. A o le, o le pei o le mea na ou toe fia soso atu ai, o le viiga e fai, e fai, e fai lona gaioiga, Ia. e fai lona tino. Pei la o le mea lea na fai e le tagata lea o Tavita, a, e le gata ina ia faaneenee, Ia. valaau, alaga. Ia. Ia ae valaau se isi e tele le ola itiiti. Ia. E le mafai ona lagona mai e le isi tagata pe e taumusumusu pe na valaau, na alaga Tavita i le Atua. O lo o manino lava le Afioga Paia a le Alii. A. Ae ka kikilo foi nei kākau Tavita ali mm. susuga feau mai. O ko kākai le tama i agasala me sa tupu i le olaga o le kākau. Ia. A a o le mea lea, le po o le mea lea na fai mai ai le Atua ua ou maua Tavita le atalii o Iese o le tagata tusa o maua loto. O taimi e alu ai le tagata i le Atua e tapuai. Ko foi e galu foi aumai le ato laau a le Atua, ae fai mai siva mai a koe a a vaangi foi a koe a a leai se laei. Ae le foi e sau i le tusi lea tatou te faitau ia tatou vaai ai i ana upu ma ana tala ia e faaneenee ai le Atua. Ai, leaga e i ai se taimi tatou te faaneenee ai ia ia e e foi le tala a le Tusi Paia fai mai o lea nuu ua vivii mai ia te au na o lau gutu o latou loto ua mamao. Ai. So o le o le o le o le point lea ma te manao e tuli o tatou viiga o le mea sa e tatau ona sau mai totonu o tatou. O le mea e tatau ona fanau mai totonu ia tatou. Ai, e mulimuli faaleo e o tatou e o tou fofoga mo matou nuu, a o le mea e tatau ona sau mai o tatou loto le faaneeneega o le Atua. Ai, leaga e mafai ona tatou moʻini ma sii o tatou lima, e mafai ona tatou pepesi ma se loto e vivii. O le si aua te faamasinoa fua a le o la ua moe. Ai. A me a me ngoni ono mai mea au si o lima ma o le e sa o i a. Ia a le mea. Sorry, o le mea kau fa kau sau mai o tatou loto le viiga o le Atua. Ai, pe ai se mea, pe leai se mea. Ai, pe lelei, pe le lelei. Ai, pe luga, pe lalo, o a, o a mea i ai, aua ne i galo le viiga o le Atua. Ai, aua ne i galo le viiga o le Alii. Ea. Hallelujah. Fuaiupu e 8 ua, Pastor? Fai mai ona luluina ai lea o mafuie, fai mai ona luluina ai lea o mafuie le lalolagi, o faavae o le lagi, na gatete ia, na luluina ia, auā na toasā lava o ia. Na alu aʻe le asu i ona pogaʻi o le afi mai lona fofoga, ua maʻamaʻai lea, ua mū ai le malala ola. Fai mai na ia faaifoifo foi le lagi ma afio ifo, sa i lalo o ona aao le pogisā. Sa Tietie o ia i le kerupi ma lele, na iloa o ia i apaau o le matagi. Na faia e ia le pōliuli ma fale apitaga e siosio ai iā te ia, o le faapotopotoga o vai ma ao uliuli. O le pupula na i ona luma, na mū ai malala ola o le afi. Na faaitiitia e Ieova mai le lagi, na tulei ifo e le Silisili Ese o lona siufofoga. Na fana atu e ia o u fanafana, ma faataapeape iā te i latou, na ia faaemo mai le uila, ma tuli ese ai iā te i latou, ona iloa ai lea o le Aliti tai. Ili Ilitai vai. Ua aliali mai faavae o le lalolagi i le aoaiga a Ieova i le mapugatama'i ai ona fofoga. Ua, ia, o se faifeau mai. Aleluia. Ah. Ia o lea lava e manino a le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ia. Ah. O lo o O lea la ua, ua, ua faamatala mai ai i i, so, matautia mea e faia e le Atua, a, le mataisau ma le silisili ese, le poto ma le atamai o le, e le ailoga e, e leai foi se mea tau se ailoga, e leai se isi e mafai ona faia nei mea. O le faaemo o le uila, o le aumai o le mafuie, a, mea uma ia sa tatou faitauina, Na matuai luluina e le Atua le faavae o le lalolagi, a ua gatete, auā na toasā lava ia. So o le mea lea e ese le, le taua ina ia iloa lelei e le tagata faatuatua ma le tagata kerisiano le mataisau lea o le Atua. Aua e le o le Atua lea e aumaia, o lea e faamatala mai e Tavita i lana viiga ma le ma lana faa, ma lana pese faafetai i le Atua. Le talatalaina mai o le mataisau ma le silisili ese o le Atua. Sole, a ka'u faaemo o le uila, sole matua matautia. Pei o sau auga ia fesoasoa atu Pastor, o lea ua matuai kalakala mai lava e le tagata o Tavita le silisili ese o le Atua. Praise the Lord. Ia, a o mea ia na faasavali mai ai ia, e le, e le faatusatusalia i nei mea. A. Ia le Ia, pei o sau auga ia fesoasoa atu. O, ka te whaikau lava le mea e alu a lou mafaufau i le tatou amataga o le mea, a, o le tusi. E leai ma se vaega o nofo Tavita tuua ia i i. Moni faamaoni. Ae. E leai ma se taimi e alu alu ai Tavita faapea ifo Tavita o au. O au. Ae. A o mea uma ia e talanoa i Tavita i, mea uma o le Atua. Amene. Ae, e o le tele ia o le lesona aoga mo tatou le au faafofoga. Ae, leaga o le tele o taimi tatou te faia ai ni mea ua lelei, manatua tatou o le tiapolo, o le poto ia. Ae, isi foi taimi na tatou tatala ai o tatou loto fai mai, ia, viia ai le Alii. A o tatou loto, e le o, e le o le mea moni lena lea i o tatou loto. Ia. Ae. Amene. Ala. O isi taimi tatou te fai ai mea tatou te mafaufau, ia, ia, o si mea a le Atua ma si mea a tatou. Ia. Ae, o si mea a le Atua ma si mea a tatou. Ae. Amene. Ae, e au tilotilo nei i le tala Tavita lea ma upu o Tavita lea e faamatala ai le matautia o le Atua. Vaai, ua oo ai malala ola fai mai ola, o malala ola e ola. Ae fai mai, o le pupula mai o le mamalu o le Atua. A na mumu ai malala ola ia. Ae, i le matautia o le faamatalatalaina e Tavita o le Atua. E fai ana talanoa pastor lea ua nofo Tavita aumai natula o mea taitasi o mea la e tutupu i lea taimi ma lea taimi, o mea e la e tutupu i lana vaai, vai ua oo i malala ola o matua nei mea uma e talanoa ai Tavita o malala ola ma mea ia e talanoa ai Tavita. O lea e talanoa Tavita i mailei a le fili. Amene. Ae, pei foi o le mea lea o le matasele ma mea ia na tatou taua ai, ae, o mea uma na o galuega a le fili. A, ia, e tasi foi lea lesona o ngā mo kākou. Ko so se mea kau ke o i ai, kau ke o atu ala e olaola mai a ngai malala le fili. A, ngai malala. So se mea kau ke o i ai, po o fea kau ke o i ai. E le faapea a mea a kākou lotu ma kākou atunuu kerisiano, kākou faapea lea, a, ua leai ni mailei a le fili. A, ia. So se mea kau ke o i ai, o la i ai, i ai mailei a le fili. A o le mea lea i māngai e ka faitau i, vai ai le fuaiupu 15, fai mai, na Na fana atu e ia o u fanafana, ma faataapeape ia te i latou, na ia faaemo mai foi le uila, ma tuli ese ai ia te i latou. Viia le Alii. Vaai ai. Lona uiga, po o fea le mea lea ia ma se eseesega ma, ma, ma le tama foi ia le, o a le tauga o mea. Tama foi ia e fana ai ia loketi foi ia, a. Po o fea mea la e, la e nofo, lea na nofo mai ai le fili i le mea la e lafi ai le fili ma faapotopoto ai le fili. A nofo le Atua fana atu lana auka apeape. E le whangangi loketi. E whangangi. Se me kau, fia kausaga o kau whau ni loketi. Ia kausaga kau whau. Ma le au, au. Ia ngala. A o le Atua ngā ka mai au. Ka mai. Ka mai me a fia sefulu o kau tangata e te vai atu ai, a. Ai o longo so se se mea makautia pe o se mafuie pe o se vai, a. Ke vai atu so le tamaʻi taimi e pā le ngā mea pe le ako se aso o kupu ai ke vai atu le kele o. Ia. A. Amen. Kele o la o soifua maʻimau o ngā. A. Ia, ka faasolo pea. Ia. Fuaiupe 17. Ua ia aapa mai lona aao mai luga, ua ia tago mai ia te au. Na ia faaea ia te au i vai e tele. Ua ia laveai mai ia te au ai le na ita mai, o le sa malosi, o e na inoino mai ia te au, auā na sili lo latou malosi i loʻu. Na latou lomanaʻi aʻu i le aso o loʻu malaia, a ʻo Ieova, ʻo ia na faa, na ou faalagolago i ai. Amen. Aia. Sao ia, o le, o le, o tala o le fai, o le, ko e ngei upu uma ma le fuaiupe 17, 18, o upu uma o le viiga. Aia. A o le faaiuga o le fuaiupe 19 le fai mai, a ʻo Ieova na ou faalagolago i ai. Ae, ko le tala a le Tusi Paia, ma le tala a le Tusi Paia e fago le tagata e fai le isi tagata mo ona faamoemoega. Ae manuia le tagata e fai Ieova mo ona faatuatuaga. A lea fai mai le tala a Tavita i, fai mai, na latou lumanaʻi atu i le aso o loʻu malaia, a ʻo Ieova o ia na ou faalagolago i ai. Amene. Ae, e vaai la, e leitioa a talanoa foi le Salamo e 23 fai mai le tamaloa e ui lava ina ou savali i le vagu o le ata o le oti ou te le fefe ai i se mea leaga. Ae, fai mai pe pauʻu se itutau e fia ma fia afe, ae faasagakau mai ia te au, mai Tavita e le vaivai ai lou loto. Ae, aisea? Leaga la e fai Ieova mo ona faatuatuaga. Amene. Ia lele, e fai Ieova mo ona faatuatuaga. Amen. Lona uiga la Samoa i lau faafofoga mai, e malaia lava tatou pe a tatou faatuatua i le tagata. Ia. Ae pe a tatou faamoemoe i le tagata, pe a tatou faamoemoe i mea ua maua i o tatou lima. Ae afai e fai Ieova mo tatou faatuatuaga, e le masalomia le upu a le Atua. Amen. A lau susuga lau Afioga. Moni ma faamaoni. Ioe. Ua faatulai se fesili i lenei afiafi. O ai e te faalagolago? Ia. O ai lea e tatou te faamoemoe i ai ma tatou faalagolago i ai? Ia, o lenei lena le tali. Na ia te oe le tali. Aua o le upu moni, ia a oo ina luluki mai ia puapuaga ma faigata o le savaliga. Ia. Ia ua toatele lava tagata e faalagolago i le toalua, faalagolago i le fanau, faalagolago i le tele o mea, Ia. faalagolago i le tamaoaiga ma le oa o lenei lalolagi. Ia. Ia a lea ua manino le upu a le Atua, o le Atua lava na faalagolago i le tagata o Tavita, Praise the Lord. I le aumalolosi o e na ita ia te ia. Ia. Lea ua matoi faaea e le Atua ma laveai mai e le Atua, ona aisea sa faalagolago ia Ieova. Ia. Le ka, a fua foi la i ai le position o le tamaloa, o le tupu. Ia, o le tupu. Ia. Lona uiga. E leai se mea e le maua. A. E le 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 mea la faalagolago ai fua. Ia. Anga ia ia mai foi kākou ia ngaka se papel. Anga o mang fai o papel ngi fai mai e le o papel ngi kele ia le fai le o malos. Ai. E lo manga o mia ka malo le ku o mo ko ka malo. Oh. Ia. Ia o ka vika. Po le a ngā mea ngofo ngofo ali'i. Ai. Ia. Au aunga mea uma ai. Io kākou nge kia la nge e lua le ingoa lau ki kai ama le ingoa tikia. Ah. Ngolo Samoa. Ngā kou Samoa. Kanga le ia se ki se yo se kwa li. Ia. Yo se kwa ia Singapore isa ka pancake Ia. se mo ki ka. E ala wa vili. E wa vili fua ai. Ke a si ako mo. Good morning ako. Wa me ko wa. Ia ala ka e mo me ska. E ma ka malo ka vika. Mo ko uma me uma lunga. Oh, leai se mea makiva e koe. A le fai mai kala ka malo so. Po le a le kele o mea i oʻu lima, po le a le maua o mea auaunga, palake, mea uma. A, a le fai mai a ka malo. A sorry, o Ieova o lou faamoemoe, lou faakoukuga. Aleluia. Ai. Mau kinoa lelei a le tamaloa, ia, no ko e taimi faaletonu a le tamaloa e fai mai le tala a le Atua ia Gata fai a Tavita, a o mulimuli mamoe a lona tamao. Ua aumai ia ma tuu i luga o. Ai. Tala nga le Atua fai, e ngo aumai a o mulimuli mamoe a lona tama, o ka ko aumai ia ave tuu i luga o nofoalii la. Ai. Vaai kākou ia le, kasi foi le mea manaia le kākou o kiki. Tele o lesona nga nga maua mai Tavita i le mea na faaletonu ai. Ia. Ai, tele o mea na maua mai. Ia, Pastor. O le manaia o le isi mea lea i ai i fuaiupu sa ta faitauina. Ia. E i le vaega o le 18 a, o le sa malosi, o e na inoino mai ia te au, auā na sili lo latou malosi i lo'u. Ia. Na la, na latou lumanai a'u i le aso o lo'u malaia. Fai vaai e. O lea foi e kupu ia kākou i le taimi lenei. Ia o le mea lea i ai. E na ika mai lava o le isi. Sue le isi e alu e fai le taui. Ia. E na ona inoino lava o tagata ia ka ika. Ia. Sii le taui. Ia. A o le manaia ia o le, o le tagata e faalagolago ia i o. E leai lava se mea e, e, e le pisi pei o le pisi o le i'a o le papa'a. Ia. Aga pā le mea o le kaufai o. Post mai luga o le Facebook. Ia, ia ka, mo ko ingo ia o le pafiki vale au ia o le loko e le ngau ia. Aue. Kerisiano. Aua e ke pisi pei o le pisi o le i'a o le papa'a. Faalagolago ia i o. Ia ke le ke le iloa se makau anga ke iloa le i'a o le papa'a. Pa iloa pe a ka o sa. Oi ngā mea. Ua ke piko ngeki ngā. Aue. Ese le matautia o le upu a le Atua, aua kākou ke pisi vale. Aua kākou ke akuaku vale i mea e tutupu i o tātou siosiomaga. Faalagolago i le Alii. Faamoemoe i le Atua. Aisea? Leaga o ia lea na laveai ia Tavita. O ia lea na, na laveai i lona puapuaga. O ia lea na faaeaina Tavita mai le aumalolosi. Ma e na ika ia te ia. Praise the Lord. Ia, viia le Alii. Ia. A, e la ka mea ia, Pastor. Ia. O la taimi uma ka ua, Pastor. Ia, Afalou. E Afalou, ia. A, ngai whai upu ia e la ka o whai kau te kau le 25 a. Ia, manai. Ia, whai mai ua ia au mai a au i le mea lautele. Ua ia laveai ia te au, auā ua finagalo alofa mai o ia ia te au. Ai. Ua tau ia mai a'u e Ieova e tusa ma la'u amiotonu. Ua taui mai e ia ia te a'u e tusa ma o'u lima mamā. Auā ua ou tausia ala o Ieova, ma ou le lefoaʻi faalemata'u i loʻu Atua. Auā na ou lumanai pea ana faamasinoga uma, na ou le tuueseina foi ana tulafono ia te aʻu. Na ou amiotonu i ona luma, na ou taofia aʻu i laʻu agasala. O lenei, ua tauia mai aʻu e Ieova e tusa ma laʻu amiotonu, e tusa foi ma loʻu lima mamā i ona lava luma. Ia le Alii. Fuaiupu e 20 fai mai, Ua ia aumaia aʻu i le mea lautele, ua ia laveaʻi ia te aʻu, auā ua finagalo alofa mai ʻo ia ia te aʻu. Ae fai mai kala Kavika, fai mai na ia aumaia aʻu i fea? Mai ua ia aumaia aʻu i le mea lautele, ua ia laveaʻi ia te aʻu, auā ua finagalo alofa mai ʻo ia ia te aʻu. Ae, se isi faaupuga o le upu le finagalo alofa lea kanoa i Kavika, o lea kanoa Kavika i le favor o le Atua ua i luga ia te ia. Ae, e ala fai mai Kavika, na ia laveaʻi mai ia te aʻu, na ia aumaia aʻu mai le mea laukele sa matua talanoa i le mea laukele. Ae, uiga se mea tele a o la e kua i tonu Kavika, a la e siosiomia ea. Siosiomia ona fili. A lea fai mai Kavika, na ia aumaia aʻu i le mea laukele, ua ia alofa mai ia te aʻu. Ona o ia o lea, mai e te amiotonu oi, ua ia laveaʻi ia te aʻu, auā ua ia finagalo alofa mai ia te aʻu. Ae. Fuaiupu e 21 mai ua ia tauia mai aʻu e Ieova e tusa ma laʻu amiotonu, ua, ua taui mai e ia ia te aʻu e tusa ma oʻu lima mamā. Malie ia o lau faitauga le mea le alii yeah. Lau faitau fai mai Kavika ua taui mai aʻu e le Atua i lau amiotonu, ua taui mai foi ia e le Atua i lana amio mamā. Ae, ua ou nofo faapea, sole, kalakaka loa Kavika pei e foliga mai o kalakaka i le agasala alii. O le manaia ia, lea atagia mai i le, le, le moti, Ia. Le mamā o le taimi e alu ai le tamaloa e ave lana viiga ma lana faafetai i le Atua. E le toe, e le toe tilotilo i lona tuaga. Amen. E le toe tilotilo i lona faaletonu. Ia. Ia. Faaauau sau leo. Sorry, ko le manaia o le mea lea e te saunoa ai. Ko le Salamo e 51 lea na tusi ai le tama, le ia Salamo e 51 le tala foi lea Kavika i lana faamaualaloga ma lana faatoesega i le Atua. Amen. Ae sao lelei. A, o le taimi ia, e tele o taimi e tatou te tuua i le Atua o tatou tuanai. Tatou te tatalo i le Atua i o tatou tuanai i le Atua, faamagalo tatou, faamagalo le Atua tatou. Ae always lava e pei e foliga e i lo tatou mafaufau. Ia. E le i faamagaloa tatou e le Atua. Moni le faamagalo. Ae, ave tatou le tamaloa Kavika i lona tuanai i le tele o le mea na savali ai e fai o le mulilua, fasi o tagata ma mea uma ia sa i oo i ai le tamaloa. Ae, a le oo mai i le mataupu lea 22, e fai mai le tamaloa Kavika, a, o au o le tagata amiotonu, au o le tagata e mama ou lima. A ka faalogologo la i le tatalo a Kavika, fai mai lea o tatou, sole, pei e fia mama le tagata lea ma le faiga o lana talo. Ae mo le tatalo a le tagata mautinoa, ua faamagalo e le Atua lana agasala. Amene. Ae, leaga e tele o tatou le galuega a le fili lea e i ai, o lou tuanai, o lou ananafi, e taumafai lava le fili e elieli mai. Ia. Faamanatu. Vagevage mai lava. Vagevage mai lava lou tuanai. Ae, tiga na e fai atu i le fili ua uma ona tanu lou tuanai, ke vaai atu lava lea toe amoamo mai ka valaau mai mai lea. Ale! Tiga na, tiga na, na musumusu atu le Agaga Paia foi lele, aua le afe i le fale le, alu afe. Mai a, le toe mau ai la sai. Ae pei o le mea manaia lena i le faitau foi. Afai ua uma ona e faamaualalo i le Atua i lau agasala, se mea ua e faia. Sole, fai mautinoa ua faamagalo oe i le Atua. Ai. Fai pea ma le mautinoa ua faagalo i le Atua o tatou tuaga. E leaga o tatou, se uma ona tatou talanoa ua uma ona faamagalo i le Atua. Ia ae oo foi nei, tatou toe talanoa ai lava i le tatou tuaga. Ai. Pe talanoa ai foi, leaga o le galuega lena a isi tagata. Ai. Ka ke kua, e ke, e koe na e kua atu i luga ke fai atu sau faamalosi au ua uma ona la e pule e tama na lou tuaga. Ai, so, le mea ai gaoi. Ke ofo i le faifeau faaaoga i lena. O le natura o le tagata. Ia. Ah, o le natura lea o le tagata. A vai e le tagata ina ua tu i luma e ave lana viiga i le Atua, e le i toe manatu i lona tuaga. Ia. E le i toe manatu i lona faaletonu. Pe na tatou, tatou mai ave le viiga o le Atua, tuu i ai le 100%. Aua ne i e manatu faapea ua tele lau agasala, tele le, tele le pau i le vaiaso. E le faapea la, aua ne i aveseseina le tala, a. Ia leaga e matua. toasa le Atua i le mea lea o le fai o le fai o le agasala ma le mautinoa. Ia, Ah. ia le alii. Ne i te i ua fai atu ua ova le pau o le vaiaso na e pau ua ai. Na e pau ua ale ma ma faapea ia la e fai mai le polokalame a le aualii la e leai se mea e pau ua le vaiaso. Ah. Ia o le faataitaiga ona o le mea lea e aumai e Tavita i i, e le i toe kepa i tua. Ia. E pei o le mea lea e tupu i le toalua o Lota, a, Ia. toe kepa loa i Ia. tua, ta end loa. Ia, sao lelei, a. Ia, se faleaoga mo tatou, Ia, le alii. se aoaoga mo tatou. Ae tatou te le iloa le taimi. Ia. Ia le Ia tele le, le mea foi lea ua oo ai le toalua o Lota ia. A, ia. O, e atu lava e tamoe i le mauga ae tamoe lava ae pei lava la e au tilotilo lava si lou matua ia i ana pepa bingo ma. Ia, ia la e si lou matua ma au tilotilo i tua i nai ana mea la na, ia vai la na au tilotilo ai i tua le uku pua masima lo. A, e pei e manaia foi le faamalosi i lenei aso. Ia. O le Atua o ina faamagalo e le Atua ia, ia tatou, e le toe manatua e le Atua. Amene. A la na manatua pei o tatou a le tatou toe nofo toe lagalaga i luga le mea. Ah. Ae silasila nei Pastor se i ae ta te le i nei. Ia. Fuaiupu le 24 ma le 25. Ia. Mea la lea le ta te faasoa ai foi taua ia, Ia. aua e, o lea lava e faamatala i le upu a le Atua, le tatou faasoa i lenei afiafi. Oi, le a le mea Tavita le na, le na acknowledge ai le Atua i i. Ia. Na ia fai atu, tai pei o le tatalo a Hesekia le na tatalo i le Atua. Ia. Le Atua ia e manatu mai lou savali i ou luma ma le... Ia, ma le sa, ia. Ah. Ia. Pe na, mai le mea tonu lea ua fai e Tavita i i. Ia. Le ua faailoa e, e le Atua ia Tavita lana amiotonu. Ia. Ae fai mai faaiuga o le faaiupuga, fai mai, Na ou taofia a'u i la'u agasala. Ia. I nei le i toe agasala Tavita. Ia. Na uma lava le sasi muamua uma loa. Ia. Oh, e le i tai pei la le mea lena lea ta te fesoasoani atu ai foi i lenei afiafi. Tasi ia. Oh. Mai la ia, o lenei, ua tauia mai iaʻu e Ieova e tusa ma laʻu amiotonu. E tusa foi ma oʻu lima mamā i ona lava luma. Ia. Tatou omai loa e ave le viiga o le Atua. Praise the Lord. Taulai loa tatou vaai i le Alii. Tuu i ai le tatou 100%, aua tatou te toe mafaufau i nisi mea. Ia. Viia le Alii. Pei o le mea lena lea ua manaia foi le vaavaai atu ai i lenei afiafi le upu a le Atua. Na ou amiotonu i ona luma. Ia. Mai la i o Tavita. I le fuaiupu, na ou taofia a'u i la'u agasala. Ah. Ia. Ia, leaga fai ia e Tavita le gaioiga ia te ia. Ia. Praise the Lord. Pēnā foi tatou. Tasi ia. Ia. Aua le fai sooa. E le fiafia ai le Atua. Praise the Lord. Ia, ma le agaga faaaloalo, Pastor. O le mea foi lea tatou te iloa ai, e sao le tala a le Tusi Paia e leai se amiotonu e le i lava se isi i lalo o le lalolagi. A o le mea pito sili ona fiafia i le Atua o le tagata e mafai ona iloa faamaualalo. Ia. Amene. Ae, o le ki a ngā matou foi o le faamamaina o tatou pe a oo ina o tatou tapuai ma o tatou vii i le Atua e le toe sau le toe fai se faamamaina o tatou. Ae, uma ona maliu Iesu e fai le faamamaina o tatou. Ae, ae o le mea a tatou e fai, o tatou e faia le faamamaina o tatou. A, mafai ona tatou iloa ona faamaualalo ma tatou faapea ifo i le Atua. Foi le a taua ifo ia tatou. O le a le taimi tatou te, o le a lava le taimi tatou te alalaga i le Atua ma tatou faia le viiga o le Atua e afai tatou te iloa faamaualalo. Liki, o le mea ou te muamua tilotilo i le tagata lea o Tavita, a. Ia. Leaga e pei foi ona toe agasala foi le tama loa so le toe isi mataupu la i tua. A, e le foi na toe faitau ai le nuu. A. Ia. A o le uiga la tala, o le iloa e le tagata faamaualalo. Amen. Pei o le ki lava o le mea le le ou te tilotilo i ai i le olaga o le tagata lea o Tavita, o le tagata e iloa faamaualalo. A o le tagata foi na te iloa le auala e alu ai i lona Atua. Ae, a oo foi la ina alu tamaloa i le Atua, e le faga alu, e le alu faga alu temutemu foi na le, oh, la ua, ua anapogi ma, ai, ko foi e, o le Atua, o le taimi e te faamaualalo ai, o le taimi na e, ai, ma ko foi na tuli foi e le Atua i ona ia e alu i fea? E alu i, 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 i Kasesa. Tuli e le Atua i ona e alu i Nineva, e latou, oh, e vai la kākou i ai. Ae latou alu i fea? Alu i Kasesa. Ia na liliu o Nineva i le Atua o le anapogi ma le tatalo fai mai loa le tala a le Atua ia Iona, a, a le ua salamo. A, Aleluia. le ua salamo le nuu i Iona. A lona uiga, o le ki atoa o lenei mea, Amen. o le mafai e tatou ona tatou iloa salamo. Ae, aua lau tala moi ia tatou, e le faapea o maua fai atu a le polokalame ua amiotonu. Ae, leaga o le tala a Iesu e oo lava i le vaai o maka e te agasala ia. Ae, lona uiga, e tele lava mea tatou te faaletonu ai i lea aso ma lea aso ma lea aso. A o le mea taulia, a tagata e suesue mai i le Atua o lona loto. A leaga le tala a le Tusi Paia e i ai lima mama. Ae a tatou o atu i le Tusi Salamo, fai mai na o le i ai lima mama ma le loto mama latou te iloa atu le Atua. Aleluia. Ai, e faafefea la ona tatou faia lena mea? O le mafai lava e tatou ona faamama o tatou lima, ma faamama o tatou loto. Leaga e leai se isi e faamama o tatou lima, faamamaina o tatou loto. Ai, leaga e mafai ona loto, e palapala nei lou loto, ae mama taeao. Na mama foi lea taeao, toe palapala atu taeao. Ai, a o le mea lea e manao ai le Atua, ia mafai e le tagata ona faamama lona loto. Ae te iloa le mea e faamama ona lima, e faafefea ona faamama? O le upu a le Atua. Fai o tatou taumafai e tausi le upu a le Atua, tatou ola i le upu a le Atua, ma tatou savavali i le amiotonu a le Atua. Ae aua ne i ai, ae i ai lava le taimi tatou te faaletonu ai. A o le mea taulia, ia sao le taimi tatou te faamaualalo ma vave. Ia. Ia. Moni Ma vave ona faamaualalo. Aua foi le tuuumi le mea aua e te ua tuuumi tuuumi ia e te ua te ua e lavea ane i se Pe se se mea le vaega ni pastor ka ni me. Ia, manaia loa e. Oia le la afa le ongoa. Ia, ka whangata i whai pure rusu Ta whangata i le 37. Ia, ka whangata le 37. Wow. Ia, ona Fai mai e te amio alofa oe i le ua alofa, e te amio tonu oe i le ua amio tonu. Manaia foi o le mea lea alii pastor. Fai mai e alofa mai le Atua i e ua alofa ia te ia. Ia. Fai mai e amio tonu mai foi le Atua i e ua amio tonu ia te ia. Aleluia. Manino lava. Ah. E whea ali le taalo le, ah. E le faapea amio le, ka ke mafaufau e amio leaga atu tatou e amio lelei mai le Atua. Pe ka ke mafaufau kau ke whaia le amio le tonu, e amio tonu, ae, ae. Ia. Afai a kau ke whai atu i le Atua le amio le tonu, e whai mai foi e le Atua le amio le tonu ia tatou. Aleluia. Ae. Ia whai upe 27. E amio mamā oe i le ua amio mamā, e te faapiopio foi oe i le ua faapiopio. E leai lava se eseesega o le fuaiupu E leai lava se eseesega o le fuaiupu e 26 ma le fuaiupu e 27. Ae. Aleluia. O lona uiga afai tatou te amio piopio, e amio piopio mai foi le Atua. Ae. Afai foi tatou te amio mamā, ia e amio mamā mai foi o ia. O lona uiga, e le faapea tatou te mafaufau tatou te amio le mamā, ma tatou amio piopio, ma tatou amio le amio tonu, ae tatou mafaufau tatou te seleseleina se mea E faapena. Ah. Amene. Ia. E te faaolaina le nuu ua tigaina, a o lo e silasila ifo i e faamaualuga, ina ia e faamaualaloina i latou. Viia le Alii. Fai mai, E te faaolaina le nuu i e ua tigaina, a o lo o silasila ifo I e faamaualuluga, ina ia faamaualaloina i latou. Ae, e le o so se tagata e faamaualuga, E i ai le aso e faamaualaloina ai. Ia. Ae, e le sese lava le tala a le Tusi Paia. Ae, o se taimi e faamaualuga ai o tatou loto, e i ai lava le taimi, e pei foi o le mea lea na ou fai atu ai ia Nepukanesa. Ae, na faamaualalo, faamaualuga loa le tamaloa fai mai e le o Papelonia tele ea la e fai ai lou malosi. O le a le mea na oo i ai? Na matua faamaualalo ai le Ia. Ai. Ia pe ma liu popi. Ua musu e kau whaamakala ko ngā mea kele kele. Ia wa la sa wa tal. E sa kal ia. Ka matua o ar ko inga o ai kongo le papu via. Ia ka whai angi se war ko. Vai ai vai ka ko kio whai ka ko seu. Ia te mere ka kurieri. Ah, te kara mere ka kuri aku i kara kusi pa ia le whaamaualuga inga. Ia. E ia le taimi e whaamaualalo inga. Haleluia. Ai. Anga e isi ko ngā whaamaualuga li pasta pi whare kaukala. Ia, ka mau ai lele whale pisa e matua kauki. Ngā pi whanau pi ke vai aku ngā ngofongo pe ia le lei fia kama le lei. Ia, ko ia whaamaualuga hoi e kamikami mai kua. E whaonga isi mea hoi e kamikami mai kua. Ia le li. Ai. Ia, 29, Auā o oe lava Ieova e, o loʻu lamepa e faamalamalamaina foi e Ieova loʻu pouliuli. Fai mai o oe Ieova o loʻu lamepa e faamalamalamaina foi e Ieova loʻu pouliuli. Ai, e leai lava se isi o i tatou e leai se pouliuli o i tatou olaga. Ae, pe ke loku, pe ke le loku, e i ai lava vaega o lou olaga na e po, e pogisa. Ae, ae ke... Tatou uma lava. Pe ke lotu, pe ke le lotu, pe ke faifeau, pe ke le faifeau, po o le a lava le ituaiga tagata e ke i ai, e le o vaega uma o lou olaga ua susulu i ai le malamalama. Ae, ae ke iloa e le galuega a le malamalama, o la e galue lava le malamalama i le taimi nei. Ae la e galue lava, aisea? Ina ia mafai ona faataunuuina atoa lona malamalama i totonu ia tatou. Ae, leaga a faapea loa ua tatou malamalama uma, ia ona tatou leai loa lea, ae, lona uiga e tau mai ai, ua atoatoa tatou. E le tau tatou i nei. E le tau tatou. E le tau tatou i koe i lalo nei. Atonu la ona ua i ai le malamalama, a na i ai lava le vaega o, ae, na i ai lava le vaega o tatou olaga na i ai tamai pouli. Tai pei lava le mea lea i luga. Tatau ona osi se feagaiga mamata. Ala kai loa ia oe. A au ia ua faia kala i uku. Ua uma ona osi feagaiga o mata ma. Aue. Ia le alii. Aia, o le a le isi mea alii pasi, le isi fuaiupu. Auā o oe na ou sofai ai Fuaiupu e fia? 30. Ia. O lou Atua na ou osopuna ai le pa. O, fai mai, auā o oe na ou Sofaia ai le au, o lou Atua na ou osopuna ai le pa. Ah, sorry. O ke le iloa po o le a tonu le mea lea. I kua pe lau suga faamalamalama mea wai masani mea. Wai masani mea lea oso pa. Sorry. E ba, e le ia. Ko ta ka le sko inga a, ka ke fiu e kau lafi e mau a ka koe. Leai ma se mea o, leai ma se mea o, o, o lilo e, ai, mm. fai mai ka vika auā o oe na ou sofaia ai au, ai, o lo'u Atua na ou osopuna ai le pa. Ai, lona uiga, ia o ke le iloa e po o le a se faamatalaga tele i lea mea aua e pei e tau eseese laiti ka Tusi Paia Samoa ma le Tusi Paia Faapalagi. Ai, ae lona uiga le mea la e i ai, pei e foliga mai ua mafai e le toeaina ona Breakthrough. Na, ia, breakthrough. Ah, mm. Fai toeaina na soa le pa. Ah, ona o le malosi o le Atua. E matua le pa lea e talanoa ai Kavika i, e le o le pa foi lena le, lea, le wall lea. Ah, ia. E talanoa Kavika i, i fili ma ona au. E o fai mai Kavika, o oe na, na ou mafai ai ona osofaia le pa lea. Ah, ia. Ia. Ka mea i fuaiupu e 31. O le Atua e sao lava lona ala. Ua se ʻāwio ua teʻa ma le otaota Afioga a Ieova, o le talitā o ia i e faatuatua uma lava iā te ia. Viia le Alii. A ia. Pastor, i se mea e te fia saunoa i le fuaiupu lea 31? Ia, na e manino lava le upu a le Atua, a, sao ala o le Alii. Ua se ʻāwio ua teʻa ma le otaota. Ana Afioga, a. Ia. O le talitā o ia i e faatuatua uma lava iā te ia. Ia vaai e. O le Atua le tatou talipupuni, a. Ia. O ia o le tatou talitā. Kai pei lava la o le faaneeneeina e Tavita o le Atua mai le amataga. O lou papa, o lou kolo maualuga, o lou olataga. Ia. Uiga leai lava se isi mea na faalagolago ai Tavita, o le Atua lava. Ia. Ia le Alii. Ia le Alii. O le manaia foi le fuaiupu lea e 31, a, mai ua se ʻāwio ua teʻa ma le otaota, Afioga a Ieova. Ko ia e kala le Tusi a Salamo 119 fuaiupu 9. E fai mai le kala Kavika, e faafefea ona faamama e le taulealea ona ala. Amene. Ae, ae fai mai le fuaiupu 11, ina ua tausi e tusa ma ana afioga. O a afioga? O afioga paia a le Atua. Ae, ae tatou tilotilo foi i le Tusi a Salamo, fai mai o le, o le Tusi Paia, po o le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua faafitu ona ona faamamaina. Ae, a lea ua fai mai i le, le tala lea i i tusi lea a Samuele lea fai mai ai Kavika, fai mai auā o se ʻāwio ua teʻa ma le, ua teʻa ma le otaota afioga a Ieova. Ke loe lea ia se isi mea mafai ona faamalosia tatou. A, o le upu a le Atua, ese le faamaoni, upu a le Atua o lo o i ai le ola. A, foi taimi e tatou te tau augatata e faitau le upu. A, ai taimi pei e tau augatata, faafetai foi lenei polokalame lau susuga i le faifeau mai. Ia ona faiga maua. A, aua e moi e e faamalosia ai ka ita i le faitau o la Tusi Paia. E fai, e moi e faitau la Tusi Paia i se taimi. Ia ae pei a leai se polokalame faapea i vaiaso. A, ia e le mafai foi ona faamalosia ka ita e sue atu lea mea, suesue atu lea mea. A, ia. O le faamalosi foi la le polokalame mo oe. E ese le, ese foi le manaia o lou tauga suesue i le upu a le Atua. E te faalogoina ai i lou loto, e te faalogoina i gaugakino ma loko i lou loto. se le manaia o le upu a le Atua. E le tioa le tala a le Tusi Paia e fai mai e pei o le o se meli suamalie. Ia. Ae o le upu po o le Afioga Paia a le Atua. Leaga o le upu ua uma ona faamamaina. Ae a tatou faitaua le nusipepa e moi lava e manaia nai tala la e sau ai. Moi e manaia nai tala la e sau ai. Ia ae pei e o isi foi taimi ua e ita ai. Ae Ae faitau uma mai le Afioga Paia a le Atua. E i ai taimi e tago atu ai tele i mafaufauga i lea aso. A e tago atu lava susue mai le Tusi Paia ae oso mai le mau e tago faitau atu. Soli. Faapea a soli, toka ita e le lavea le mau lea le. Ae. E faapena le aoao mai a le Atua i isi taimi. Ia. Ae, le Afioga Paia a le Atua. Ae o lona lelei la, e fai mai le tala ia Tavita, fai mai o se, o le Afioga a le Atua o se ʻaoʻio tea ma le a, tea ma le okaoka. E leai ma se okaoka e te maua i totonu i le Afioga Paia a le Atua. Ae, Ia. ia e fai isi mea foi ngale, ae, fai isi tusi e te faitauga o le tele ia okaoka leaga o le tele foi o nei taimi. Ia o tele aga a talanoa atu le Tusi Paia e talanoa mai tagata i okaoka foi nga o talaaga o isi tagata. Ia. Uma ane upu a lau vale le isi. Ae a faitau le upu a le Atua. Ae sa le mo nei. E matua faamalosia ia tatou. Ia. Ae. E le ita ai foi se isi. E le ita ai foi se isi. Ia, le mea lea e fai atu e faitau mai ia, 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 ia tusi ai ma tusi ai ma tusi ai. Ia, e mo'i ia. E ao, e manaia. E i ai tusi e manaia. Ae fai mai le tala Tusi Paia aua e te manatu o lou suesue i tusi uma e te maua ai le ola. Ae, a o le upu lava ia a le Atua, o le upu o lo o i ai le ola. Na o i foi lava la, o lo o taatia ai le, le mea sao ma le mea moni. Aleluia. Po o le a foi le fevesiaiga o lo o i ai, aua o le mea lea ua ou tilotilo atu ai foi i talanoa foi lau susuga i le faifeau. Feoloolo foi i taua la e pa i o le ia i le mea lea ou te vaai atu ai foi i taua i le mea lea e agai mai i le taimi nei. E matua maumia le au kerisiano le mataala i le taimi nei i le mea lea e agai mai. Ae e feoloolo le taua la e alu i o i Isaraelu ma atunuu la, i le taua lea ua tau amata ona tau tilotilo atu ai i le taua o le va o le au kerisiano i talitonuga. Ae Ae ia au ia, taofi pea oe ia i lou oe faatuatuaga, ia ma faitau pea lau oe Tusi Paia, ia ma e faalogo pea lau oe faifeau. O le mea moni, manaia tele le mea lea ua e saunoa ai, a, e vaaiga i auauna ia tatou te galulue ai, tatou faalogo lelei ai, a. A o lau vaega ia e, le taua la lea i luga o upega tafailagi aua o lea ua oo i ai le polokalame i le afiafi. Sau la oe mai lau oe, mai lau oe hiolo na ua i ai ma le mea na ua, ia aua le faaleaga fua le, a. A faafitauli lava i le taimi nei e tele na attack ai e le isi tagata le isi tagata, a. A o le mea ia, ia, e aoga foi mo tatou uma le au kerisiano, a ia, aua o le mea moni, e le tatau mai se finauga i le upu a le Atua. Moni whakamau. Aua tatou faamalosi. Au pei lava o le mea lea fai mai i, leaga o le upu lea, o le upu ua tea ma le okaoka. A o le mea lea ua i ai, tau nofo tatou le faamatala le Tusi Paia faaopoopo i ai tonu le okaoka. Aleluia. Ia. Ai, tatou nofo tatou le tatou tonu. A faamalosi foi mo tatou le au kerisiano. Ia, faamalosi oe ia i le Alii, faitau lau Tusi Paia. Ia. Ia, ma e folo i le mea na e fai atu ai le faifeau na e te galue ai i lalo. Ma e folo i ai i lalo i le mea na e te i ai. Ia na manaia lea, o leaga e i ai le taimi ua maluelue ai le mea. Ia. Talu ai le faitau o lau Tusi Paia ma e le faalogo mai le folo i aoaoga a si faifeau. Lau saunoaga Pastor. Ia la la tuu le fuaiupu e 33. Ah, oi 32. 32. 32 e tau i le 51. Ia. Se i faitau e lau vaega. Aua e pei ona e saunoa, Ia. o lenei mataupu atoa, o lo o talanoa i le viiga ma le faafetai a Tavita. Ia, Ah. praise the Lord. Ia, ona o le manumanuga o le tatou taimi. Ia. Ia, o lea la la a... Ma ia ka faitau faauma. Ia. Tele ia o auro ma ario na i totonu o le upu a le Atua. A o le manaia o le mea lea ua oo i lau saunoaga, ia pei ua amata ona eueu ese le upu a le Atua ae faaaoga le, le poto ma le atamai faalelalolagi nei, ia e finau ai. Ia. Ia ae o le mea moni lava ia pei ona sau, e le finauina le, a, le Afioga Paia a le Atua. Tai pei la o le mea lea e talanoa mai le Tusi a Isaia. Ia. O mea na tatou talitonu ai, ia ua le toe talitonu ai tagata. Ona la o le le faitau o tatou Tusi Paia. Ia, le alii. Sau loa lea aoaoga, sau lea talitonuga. Ia. Pei e faigofie lava ona afaina ai le mafaufau o le tagata. Ia. Ia ona la o le le faitau o lata ita Tusi Paia. A, ke isi faifeau la e loto ai le fesili. Ia. A. So fesili e maua mai luga o le So fesili fesili e maua mai luga foi i luga o upega tafailagi a lea la sau tutu'i ai le loto. Ae e manaia lava le mea lea ua tatou i ai, e le faapea a mea ua fai atu le polokalame ua tau faaoleaga i isi mea, a o se taiga foi mo tatou. Ia, e lau kerisiano, faamalosi. E le o toe faigofie. Leaga a tatou tilotilo i so o se mea e tupu i le tino, e i ai foi le mea e tupu i le agaga. O taua ia ua agai nei, e a foi tatou te tilotilo foi i le agaga, o le tele ia o le taua lea ua amata ona a ia. Lea la e tatou te taula'i le tatou vaai i le taua la e alu i o a Isaraelu ma le au ma le aualii la. A ia. Ae galo ia tatou, le taua lea ua amata ona tau i le va o le au kerisiano. A ia. E la amata ona i ai le taua lea e tau i le o talitonuga, a o le faamalosi lava mo tatou. Ia, nofo pea i ina ma e mea foi na e manaia ai le faitau o lau Tusi Paia. Aua e i ai foi isi taimi e te vaai atu i isi, o isi mea pei o le manaia ia i lau faalogologo. Ia. Ae o isi taimi e manaia i lau faalogologo, ae le o faatasi ma le upu a le Atua. E alu ai se olo. E alu ai se olo. A o le manaia o le mea, o lo faalogo pea i laka faifeau lea ta te lotu ai. Ia. Ia mo ka folo pea i aoaoga, mo ka fesili pea ua ina e aumai ai le mea mo. Ia. Ae aumai le mea Moni sa. faamaoni. O laka faifeau lea ua ta lotu ai i lalo. Ah. Ia. Ia, pei o sina leaga lea pasta ke pei se mea e te fia saunoa ai. Leai, te iloa o lea ua tai ai le faaiuina o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae tuu atu pea i lau susuga o lo o tu foi i le foe i lenei afiafi, aua le faamatafeina o le tatou polokalame i le faafofoga mai o tatou aiga. Ia, Samoa, tumu o le polokalame lena lenei afiafi o le Laoai a le Tupu, ia e pei ona masani ai i afiafi o Aso Lulu taitasi, ia ma Aso Lua, ia ma isi lava aso o le vaiaso, ia e aso atu foi vai malu i puega, o le a foi sau faafofogaaga i lenei po, afai foi ua le tautamalii i lenei po se tala foi a le auauna i lenei afiafi, maua foi ma le uso a auauna, ia e faapena lava loa e i ai le talitonuga, ia e matua atu i ina. Ae i ai lava le talitonuga sa taumafai foi e se auala e mafai ona oo gofie ai le moliga o le feau ma le faamalosi i lenei afiafi, ia mafai ona tatou toe, a Pastor? Amen. Ia ae matua atu i ina pe afai ua i ai foi isi e se gagana ua laavale, ia pe o se ua lape foi se tu ma se aga i lenei afiafi, ia e i ai le talitonuga oe o le matua faitama, ia e magalo ai ia maua foi i lenei afiafi ma le auaunaga. Ia o lenei afiafi, momoli atu le agaga faafetai, susuga i faafeagaiga, i le gata foi lea o paia o Samoa mai lava i ona ao seia oo i ona iu, latou ua mafai ona avea pea lenei polokalame o Laai o le Tupu e fai ma faamanuiaga mo oe i lenei afiafi. Ae mai ia te au nei, ia ma le susuga i le faaulu o lenei TV, le susuga ia Mike Pueta, e momoli tele atu ai le agaga faafetai i lenei afiafi. Faafetai atu ai susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia e le gata foi i lea, o le tapuaiga a nai o matou matua faaleagaga, susuga ia Faofieti ma le faletua ia Kise, ia e tusa ai foi o le la tapuaiga, ia a o alo foi nei polokalame i lea aso ma le aso. Ia o lena le, ia a o le a fai se tatou tatalo, ia ona faaiu ai lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ieova le Atua lo matou Tama, ia te oe le viiga o le faaneetaga ma le faamanu, matou tatalaina foi lau Afioga Paia, ia e i ai le talitonuga o lou Agaga Paia e momoliina le feau ma le savali i loto aai o finagalo o ou tagata i lenei afiafi. Talo le Atua faamanuia i le alu o lau upu, agalelei foi i ou tagata o e na faalogologo, agalelei i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia foi i lau auauna ia Mike o le faauluulu o lenei TV, aua ne i mavae le sosia ma le tamaoaiga o lau afio. Faamanuia foi le Atua ia i latou uma o e o lo o galulue i lalo ifo o lenei TV, ia aemaise foi lea o i latou uma o e o lo o galulue i so o se vaipanoa o lo o i ai se Samoa o lo o ofoina lona ola e faapena ona galulue aua le talaina o lou finagalo i so o se auala i luga o upega tafailagi, po o savali, po o alu e molimau, o le a lava le galuega o lo o fai aua le talaina o lou finagalo, matou tatalo ia faamalosia pea i matou faia o lou finagalo aua ua i faitotoa lou toe afio mai. Faamagalo le Atua se faaletonu pe afai ua le tonu foi ona tufa lau Afioga Paia, ia o moomooga lava o matou loto ina ia mafai ona momoli lau feau i se auala e mafai ona e fesoasoaniina ai i maua. Na le tatalo ona o lou Suafa Iesu, faafetai tele i lou faafofoga mai, faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai. Ia amene ma amene. Ia, soifua ma ia manuia Samoa, manuia le afiafi. To all our friends in New Zealand, Australia, and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region. Headed by Timo Williams, The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible to be encouraged to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, בשנה הבאה בירושלים. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you, you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David, David Delcoso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with brother Timo. And I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land to tell you that Timo is really the best option. All the best.